Nyob zoo na yom, hnub no yuav los review phom me ntsis yom. Pho dis nyuam qhuav xaas tau los txog, muab pab koj tag peb rab no yom. Peb rab, ob rab MC nrog rau rab K2 yom. Twg xom cai kab npoj dais kuj tau yom. Rab no yog K2 yom, K2 vau pab noj na yom, vau pab noj. Ho thaam no yog thaam a lus yom, 0.42 L yom. Kav yog kav 50 xees na yom, 50 xees, 12 kiaus na yom, 12 kiaus khoom xaiv ngoj tag nrho na yom. Xub tua yuav zoo li no yom, zoo li no, zoo li nej pom ntawm no, zoo nkauj na yom. K2 nrho rau koob BSA zoo nkauj heev na yom. Dub liab li, zoo nkauj tiag tiag li. Twg xom cai kuj noog tau na yom, tshuav tib rab no xwb K2 no yom. K2 tshuav tib rab no xwb na yom. Xub no khoom los tsawg heev. Kais no lock laib yom, kais no lock tau na. Xub tua yom, nws muaj moj yom, muaj moj nraws tau 13 lub yom, 11 lub na, cov no hais yuam kev lawm, nraws tau 11 lub mos txwv na. Lub moj zoo no na yom, nraws tau 11 lub mep nkaus, 11 lub mos txwv nkaus. Nws muaj txhua txhua rab na yom, kuv tsis tau muab los xwb yom. Kuv muaj them mos txwv na yom. Ib rab phom no ces muaj ib kab mos txwv na yom, ib kab mos txwv nrog rau ib lub koob xuj cov no na yom, cov koob xuj cov no, thiab ib kab mos txwv no mos txwv hoos ngav na yom. Cov mos txwv no zoo nkauj heev na yom, qab tuab zoo nkauj heev, qab tuab zoo nkauj heev, tua ncaj heev cov no ne. Nej tua cov no ces tua cov mos txwv no tag ces nej mus tua cov mos txwv es lawv ntaus rau dig ces nej tsis xav tua cov ntawd na, cov no thib hlo na yom. Yuav muaj ib kab mos txwv nrog rau rab phom yom. Yuav muaj ib kab mos txwv nrog rau rab phom, koob xuj thiab cov a lais xob phom no yom, a lais xob phom ua li tej thaam xab kuaj roj yom, tej no ne, nrog rau ib rab phom no, khop xub txog ces nej tua xwb yom. Koob no koob BSA yom, koob BSA, nws ua ib lub noob zaub los yog ib cab hauv plawv kiag xwb yom. Lub no nws yuav muaj chaw pab las nyob sab no xwb, nws tsis muaj xeem na yom, nws yuav tsis muaj xeem. Nws tsis zoo yam li hom sab pem no yom. K2 no zoo nkauj heev na yom, K2 no zoo nkauj heev, tshuav tib rab no xwb, twg xom cai kuj noog tau yom. Las khas npau xwb na yom. Nrho koob Discovery ib yam lub no yom, ces las khas pab mas li 7 lab tawm na yom, 7 lab tawm me ntsis, ho rab no ces 7 lab cav xwb na yom, cov no 7 lab cav xwb. Los tham me ntsis txog rab no yom, rab no yog MC yom, MC khoom Saigon yom. 2025 lab xub kiag no, nyuam qhuav nrho tau xub tua zoo nkauj heev na, xub tua liab zoo nkauj heev yom, nws tsis zoo yam li cov khoom Hanoi no yom. Koob Discovery yom, qhab nab ntawm lub koob yog 4 lub rau 16 yom, lub rau 16 khun rau 42 yom. No muaj xeem na, muaj xeem tua tsaus ntuj na, no nws muaj li xeem xim ntsuab yom, xim liab, xim dub na yom, peb xeem. Vau no kuj vau pab noj, yog vau pab noj thiab na yom, vau pab noj tag nrho, peb rab kav hlau no vau pab noj tag nrho ne, thaam ib yam nkaus na yom, 0.42 L na yom. Ho kav no kuj yog kav 50 xees yom, 50 xees 12 kiaus ib yam nkaus na yom, tib xaiv tag nrho xwb na, cov no na yom, tib xaiv tag nrho xwb, nyiam rab twg kuj noog tau na yom. No nws phab tau yom, phab tau, phab tau thiab nws qhab yab tau yom. Tshuav peb rab no xwb na yom, tshuav peb rab no xwb. Kuv muaj cov koob xuj zoo nkauj no thiab xuj phom heev na yom, cov no them na, nrog rau mos txwv ib kab yom, thiab lais xob phom yom. Nyiam rab twg los noog rab ntawd tau na yom. Puav leej zoo tib yam xwb na, tshiab tshiab tib yam xwb yom. Twg xom cai rab twg kuj noog tau. Muaj phom xa ne tam sim no na yom, tsis hais nej nyob rau qhov twg yom, tsuas yog tias nej nyob ncaj rau kev mus mus los los lawv muaj tsheb thiaj mus thiaj los ces kuv xa tau rau nej na yom. Tab sis ib yam hais yuav tsum sib ntseeg siab thiab yom, yog tsis sib ntseeg siab ces kuj tsis xa los tsis ua cas na yom. Sib ntsib dua yom.